ka van hmu kho ve i keimah zong ka lung ai lawm tak. Ka Khrihfabu kai pumh khawh lonak a sau pah. Kan khualtlawn zong cu si. Nizan ti ni ti awk kha kan phan i tu tlawmpal ah kei le Sia Ronald hi Rengkun lei ah kal ṭhan ding kan si. Bible ca vung zoh ṭhan ding kan si. Hi kan pi saduhthah bia kan ruahmi cu atu biakam hlun kan lehnak hnga ding caah kan dihnak hnga ding ah hin uk nga ruk a tang i uk nga ruk kan vun dih hin Israel ah kan kal lai kan ti. Mah cucu atu uk nga ruk kan vun dih kum vei tu hnu kum khat kha van rel ahcun Israel kal ding program si. Khan saduh kan thah hoimi cu kan member chung vialte khan Israel kal duhmi kha nan rak i tim tuah hna lai. Israel ah kan kal hna lai. Hi Israel kal hi a fak tuk ah kan rak ruah nain a rak fak lo. Hi ka vun palh sual lo a si siah cun aw thil cu a ṭum a kai lengmang i kan hnulei hrawng boruak cu minung pakhat ah hin ting 40 le ting 50 lakar lawng a dih ding si. Hi nuva nan si siah cun tingza siah cun Israel ah kan va kal hna lai ni hra hrawng kan caam hna lai. Mah kha kanmah hi convention Rangoon ummi kanmah Khrihfabu kha thawng kan van i than hna lai i Israel ah a kal kho duhmi vialte kha nuva nuva a simi zong nan si ah nungak nan si zong ah khan Pathian a ṭha i ramdang i cingla rualchan a ngei lomi nan um lem lo caah khan vanlawng le hmat khat kan ti hnga na kan cawk piak lai atu te khan nan i chawnh hna lai cu nan i chawnh hna lai mah ka khan pocket money tu khan nan mah te nan i serh hna lai kan CBC nih hin Israel kal hi kan hnulei ah Malay ah minung 80 kan kal bantuk khan Israel ah hin 80 ngaingai kan si lo hmanh ah vanlawng khat hrawng hi cu CBC nih hin van hmang usih law Israel ah kal usih ti kha tu kan thlacamnak a si. Mah cun Dr. Park atu i hika i nubu zong nih nan philh lomi Dr. Park kha atu i tlawmpal ah hin Hebrew ka va cawng lai tiah a ti i Israel ah khan kum khat dengmang sianginn va kai rih lai. Makha degree a lak hrawnghrang ah khan i tong kho si ti khi kan saduhthah i amah zong ai lawm ngai. Cucaah cun thla rak cam hna u law kanmah zong Bible ca kan vun lim a cian kan a chaw cu si lo a cian kan vun lim khawh khan cun ka hin kei ramdang ummi ka chung le hna cu phone ka chawnh cia cang hna. Vanlawng le hmat nan ka rin lai kan kan nupa kan si lai na kan rin lai kan ti kan in rin ko hna lai an ti nan chawnh cia hna seh cun an in rin dollar 200 khi dawh si ko cu dollar 200 ani ca fawi te cutin tu i chawnh khi hau cucaah cun atu khumvei kum khat dengmang rau ah hin hika Grace chung zong hin Israel a kalmi tampi usih a ruang cu Israel kal lo i na thih ahcun van na kai lai lo ti cu si hrimhrim lo nain Israel hmuh tak ve hi a sunglawi fawh hi mino tu kha cu nan kal kho rih lo zong a poi lo upa deuh pawl kha kan in ser tuk na herh si ahcun Malay kan kal bantuk zong khan ta khi a chung thap zong tam deuh nan i hruk ko lai a zeiti paoh khan kal khawh si ko ti kha thlacam ding ah ca kan van duhmi hna si. Malay kan kalnak khan cun standard ngei deuh vak tein sia pawl te hna zong standard ngei deuh nan kal cang lai ti. Kha thlacam ca kan van duhmi hna si. Ei kei le Sia Ronald hi na 18 na 19 thawng vun kan thanh khan vanlawng le mat buk an cawk i a ming bak khan kan nih hi chei si. Nan si kho ma si kho lo ti zong ko lo a ming bak khan cunglei khan an kan pek i si kan santlaihnak um ahcun kan ti keimah le Sia Ronald le kan pumang rammang kan pathum hi Rangoon ah vung kal ding kan si. Cun kan hnulei zong ah thawng an thanh cang ṭheo lai tiah kan zumh i Rangoon ah Pathian nih Khrihfabu a kan dirhpiak i kan i lawm taktak. Cucaah Rangoon nan phak tikah khoika dah Yangon Baptist Church a um tiah nan ti lai i Yangon Baptist Church ah inn an hlanmi hi inn nganpi si a sau hi pe 50 mi hi kan biakinn cen dengmang a si lai. A kauhtu hi cu hi hnarcheu hrawng a si lai i kum khat ca in kan hlan hau ko ti an ti. Kum khat caan kan hlan i kum khat caah khan convention nih khan pa dirhmun ah khan hi pa dirhmun dir kha kan i cuh i kum khat ca hlan man i ting 70 le ting khat le thong 50 a si. Ting khat le ting 70 le ting khat le cheu kan ti lai cu 70 ting khat le cheu kha kum khat caah khan sa cheu kan tuah i cucu khoika dah phaisa kan lak tiah cun nanmah sinin kan lakmi si. Ziah kan. Kan sinah phaisa nan lak kan hngalh rih ṭung lo nan ti lai. Tlawmpal ah nan hngalh lai. Atu cu nan hngalh rih lo kan in chimh rih hna lo bia khi si. Hika CABC nih a tun hnga dingmi vialte convention a tun hnga dingmi vialte kha a cazin in kan lak cang. CBC Calvary nih cu a tun hnga dingmi ting 40 vialte kha tun dih kan ti hna. An pahnih CABC le Calvary nih a tun hnga dingmi ting 70 kha cazin in kan lak i kan vun kuat cang hna. Kan vun kuat hna i hmaizarh lei ah hin inn kip ah an rak in leng te hna lai zei kan ti hnga. Rangoon Khrihfabu a dirmi hlannak te ah te khan nan ti lai nan ti khawh tawk te lunglawm te khan hmai panh te khan nan ti khawh tawk te thong nga ngeimi nih thong nga, thong hra ngeimi nih thong hra, mah le khap cio te khan Bawipa ram ca nan rak ṭangṭi te hna lai ti kha thawngthanh kan van in duh hna. Ani Rangoon lei cu inn tlawm te an si nain zarh thum an i pum i an thawhlawm hi ting hra si. I cheuhra cheukhat tel lo voi thum an i pum i an thawhlawm i phaisa zeidah nan ngeih ka vun ti hna. Ting hra fai te kan ngei an ti. Voi thum an i pum i ting hra an ngei. An in thawhlawm cu thong hra lawng au paoh nih kan thong hra lawng te kan thlak i an rang ko lai. Cucaah cun tu kum te hi convention nih kan hei spot mi hna a si tinak ca te ah khan tukum te kha kan vei khi si. Hmailei cu nanmah rumro kha kan kheuh te hna ding khi si. Nan tha chia hram hlah u ti kha tlawmpal te Rangoon Khrihfabu he pehtlai in thawngthanh kan vun duhmi hna si. Cu lak i a thu san deuh in nan vun theih hnga lo dingmi member thar bantuk i mi thu san deuh kan ngeihmi cu Dr. Aung Mint kha Dr. Aung Mint Thang kha nan vun theih lai. Ni hi siaci zong a si. Pathian bia cawn ah fakpin Pathian nih a hmanmi si cu zong cu kan Khrihfabu crusade tuah kho ding khan a caan a rem tikah sawm awk pakhat kan ngei. Cun Sa Philip zong hi kan hnulei a rami Philip kha si loin Philip dang si ṭhan. Philip mah kha Philip kha si loin Philip dang a si. Mah cu Philip zong cu Pathian nih a hman takmi si. Aul siang na tuah na na tu lo cu siang kha an ngol dih hna zeihmanh a tuahmi kan si lo. Cucaah santlai dingmi an si hna i thla fakpi in campi hna u law. Cun hika kanmah ram chung i Rangoon a vung kalmi vialte kha khoika dah kan Khrihfabu si, CBC Yangon Baptist Church Yangon Baptist Church cu Lai holh in vun leh awk ka vun thiam lo i Yangon Baptist Church khoi de si ti nan kawl a si si ahcun myo da kong ah si i kal fawi te si ti zong kha Khrihfabu kong he pehtlai in thawngthanh caan sau nawn te ka vun duhmi si. Asiahcun tuchun hi suimilam 12 vung tling deng i tawi tein chim khawh kai zuam lai i keimah duh ahcun pum dih hin thlacamnak tete kan vun khuai hna kan vun ngei lai ka ti nain kan caan ka vung kal deuh caah tu hnu program i ka ngeih sual cun thlacamnak kha kan ngei te lai i ka duh tukmi cu hika hin deacon le pastor le sayate nih khan van i ṭhen hna usih law pumh dih khan kanmah te cio khan thlacamnak van ngei usih ti kha nihin khi ka van duh tuk nain 12 le cheu khan kan van man ahcun a vung lan deuh lai i Kawl pumhnak nih khan a van kan det thawt deuh lai ti kha ka van ruah caah khan ka thinlung program kha caan zoh thiam bu khan ka vun let ṭhan i a biapi tukmi cu kan pumh dih hin pumpak tete khi khi tlang hnih khi tlang hnih tete ka vun i tong ta usih law mah cun mit panga ruk te khi thlacam vun i cah ta usih law nanmah te cio khan i ka nu bu vialte nih khan tlang hnih tlang hnih tlang hnih khan vun hruai hna seh ka sia te nih tlang hnih tlang hnih te khan vun hruai hna seh law nanmah le nan remnak cio khan dir buin thlacamnak ṭhut buin thlacamnak khan pumh dih khan Deacon pawl nih thawhlawm an rak rel kar ah khan thlacamnak tete kha ngei hna usih, i phun hna usih, nan lungre theihnak tete zong kha i bung hna usih ti khi ka thinlung ah khan a chuak tuk nain kan caan kha van te tuk deuh caah kha hmailei deuh ah cun a rem ti si lai kha kan pastor te zong nan vun tuah te lai i Siahcun Baibal ca i kenmi kan um siahcun Rom dal 12nak kau ding ah sawm kan duh hna i Rom dal 12nak caang kuanak in caang 16nak tiang kha tuzing i Pathian bia hrawmṭi ding ah kai thimmi Baibal cacang an si. Rom dal 12 caang kua in caang 16 tiang ka si lai. Baibal ca kha van kau cio hna hmanh selaw Rom dal 12 Caang kua in 16. I nangmah nih rak chim ve law zei khi dah na chim ve mi si hnga ti kha fakpi in nangmah zong nih ka chim pah ah khan na rak ruah ve ding kha ka duh caah na Baibal i kau ve ti ka tinak kha si. Tikhan ka rak rel lai i duhsah tein ka rak rel lai. Dawtnak tu dawtnak cu a hle dawtnak cu a hle loin si ko seh. Dawtnak cu a hle loin si ko seh ti cu vel hle timi a hle khi a si. Dawtnak dawtnak cu a hle loin si ko seh. Ṭhatnak kha ṭhatlonak kha fih hna u law ṭhatnak kha i tlaih hna u. Unau bantukin i tlaihchan u law unau bantuk khan i tlaihchan u law unau bantuk khan i tlaihchan u law pakhat le pakhat kha i daw. Nanmah le nanmah kha nanmah nanmah nangmah le nangmah nakin midang kha va upat deuh hna. Nan tha thu hlah seh, rian tu kha fak piin ṭuan ko u. Cun thathu loin Bawipa rian cu ṭuan ko u. Nan i ruahchan tikah i lawm ko u. Nan i ruahchan, nan i ruahchan tikah i lawm ko u. Harnak nan ton tikah ing ko u. Thla nan cam tikah ngol loin cam ko u. Mithiang hna herhbaunak kha Mithiang hna herhbaunak kha va ṭhen hna u law khualtlung kha va daw hna u. An hremtu hna kha thluachuah va pe hna u. Thluachuah va pe hna u law chiat va serh hna hlah u. Aa lawmmi hna sinah khan va i lawm ve u law a ṭapmi hna sinah khan va ṭap ve u. Pakhat le pakhat lungthin hmunkhat tein um u. Nanmah le nanmah kha a sang tuk in i ruat hlah u. Sihmanhsehlaw minauta hna kha va kom hna u. Mifim kha mifim ka si tiah vaa ruat hlah u. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzing i hi Baibal cacang chung in a tlangtar ka duhmi cu Five Marks of a Healthy Church tiah ka ti lai. Cucu Mirang holh si kan fale tete ca ka vun chim hmasa bia si. Five Marks of a Healthy Church. A ngan a dammi Khrihfabu nih a ngeihmi sinak panga ti khi si hnga. A ngan a dammi nih a ngeih hnga dingmi sinak panga. A ngan a dammi Khrihfabu hi zeitindah kan tah lai? A ngan a dammi Khrihfabu nih dah zeitindah a um ti kha tlangta ka duh i Five Marks of a Healthy Church. A ngan a dammi Khrihfabu nih a ngeihmi sinak panga ti khi tuzing ah sau tuk lo tein kan caan a tawi tuk cang caah tawi tein vun in hrawmh kan duhmi hna si. Hi Baibal cacang le tlangtar fianternak hnga ding caah tisa lei in ngandamnak kong ka vun chim ta hmanh lai. Kei cu pulpit cungah dirmi ka si tikah kan zoh hna i kan hmuh dih hna i kan zoh tik hna hin a ngandammi lawngte nan lo. Nan si cu a si lo nain kan zoh hna tikah hin a ngandammi lawngte nan lo. A dawh zong nan i dawh. A ruang cu kan thil ngeihmi vialte lakah a thiang bik le a ṭha bik he biakinn ah kan rak rat tikah kan zaten kan i dawh dih i keimah mithmuh ahcun kan zoh hna tikah a ngandammi lawngte he nan i lo. Asinain sibawi sinah va kal u i check cio tuah hna u sih law keimah mithmuh ahcun nan dam nain sibawi nih an check hna seh cun a dam lomi tampi nan um ṭheo lai tiah ka zumh pumpak hin. Nizan ti ni kha Rangoon kan kal pah zeitin dik kai tuah sual maw zeitin dik si ka ngal a phing ve. Kei cu mi pheitan ṭhia ka si tikah ka ngal a hung phing i ka bawngbi hmanh kha tet nawn tein i phoih a hau khan ka um. Are ngal phing ding ahcun ka no tuk rih lo maw ka ti ka ngal kha ka hmeh. Kei cu ciammai hi ume i a cheu zeimawzat hmanh ka si lai lo nain mah tawk tein ciammai a thei pahmi ka si. Ciammai a thei pahmi ka si tikah ka ngal a phin khan ka sia ka rem ka hmeh peng. Kan nu ka pia i kan nu nih ti a timi cu a phing ve ko lai ta he nan upa cio cang lo hlei tiah ti si kan upa cio cang ka timi cu kan nu ngal phin caan a cu rih lo eh ka no deuh rih eh ka ti. Phinso pawl kha cu 60 le 70 an phinso ah khin a thi deng kan timi hna kha si kaw ka ngal a phin ka ka lung kha ṭha lo. Mah khan ee kan nu nih zei khom an so Rangoon a kal pah bung i piah tiah ti kai bung piah i Rangoon mi zong ai piah mi lakah hin zo ah hin mi ngandam bik ka lo ko. Sinain ka ngal ka thi tein a rak phing. Hohmanh nih ka nan ka hngal lo. Sinain Pathian a ṭha Rangoon ahcun va lin tuk ko ti ka ding i ka ngal phil te kha zor dih i Sibawi nih a ka check kan check haumi zun vialte thi vialte an ka check i si tlang khat hmanh in ka pe lo. Na thi ṭha, na na lawm ṭha, na zeizong vialte ṭha, na kal zong a zei, na ngandam dih an ti. A ka piahtu nu Ngun Ngun nih a ka timi cu sizung ka piahmi vialte hna lak i si tlang khat hmanh sibawi nih a pek lomi cu nangmah lawnglawng kan theihmi na si tiah nuam tein ka chuak i ka ngal vialte zong cu a sawk dih ka dam ngai. Chim duhmi cu kan zoh hna ah hin kan i zoh hna hin a dammi kan lo nain kan chunglei in a zawmi tampi kan rak um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun innchungkhar hra zong hi kan zoh hna tikah eh annih nu le annih pa cu ai daw bak mi an lo annih hna cu an sinpi tuk kan in timi hna innchungkhar hra zong hi a chunglei in a sipi lomi tampi rak um a si ve. Nan nupa rual nan i zul i dawr lam nan kal ah khin kan in hngar tuk hna. Kan in ai ani cu ka kan i taw tuk an nan nupa farual a pa nih a nau deuh ai hrual a nu nih u deuh ai hrual nan i sul ah khin kan in hngar tuk hna. Ai daw tuk mi ah khin kan rak in ruah hna. Asinain ai daw tuk mi innchungkhar kha a ngan a dam tuk mi innchungkhar kha kan rak ruahmi hna zong hi a thli tein ih lai ah an piahtana mi thawhkah te piahtana mi ding tein ai simi mihrut deuh hi thang deuh nan i si. Mihrut hi thangpin nih si, mifim hi a thli tein nih si. Mifim si khoi cu theih awk ṭha lo cu. Sinain a ngan a dam ko tiah kan in ruahmi hna innchungkhar kha hna zong hi a chunglei in rak torok sial khawh ngai khi a si ti kha fianternak ah van chim ka duhmi si. Hi a ngan a dammi pumpak in ka vun tah tikah a ngan a dammi hi zei bantuk sinak dah ngeih awk si ti khi ka vun ruat i kei cu sibawi ka si lo caah keimah nih ka hei hmuhmi ka kei chim ko i a ngan a dammi pakhat cu zeitin dah um awk si tiah cun ume nih vun ṭhokhan lo ngai mi zong si kho men lai nain zei khom zong ka vun chim ko lai. A ngan a dammi cu rawl hi pumpak tein ei awk a si. Rawl ṭha tein ei peng lai. Rawl ṭha tein a ei lawng si lo a eimi kha pumpak tein a thlet khawh peng lai. A ei lawng ah ei a thlet khawh lo ahcun cucu vanchiat taktak a si. A ha zong na thlet khawh lai, a phe zong na thlet khawh lai. Tingta ṭha tein a ei zet te khan pumhman tein a kalmi kha mingandam nih a herhmi sinak a si. A pathumnak cu exercise a ngeimi active tein exercise pumhman tein a ngei lai. Exercise a ngei lai ka ti tikah a lema lai ka tinak khi si loin pumhman tein a cawl khomi pa minu a si lawngah mingandam a si. Cu lawng si loin ih caan ah ṭha tein a it a mitkuh a thawmi a si si ahcun cucu mingandam a si. Cucaah a ngan a dammi nih hin sinak tete tampi kan ngei hna i cun a ngan a dammi nih sinak a ngeih hnga ring dingmi cu a der tuk lai lo, a thau tuk lai lo. A der tuk a si si ahcun a dam lo kho men, a thau tuk a si ahcun a dam lo kho men. Cucu mingandam pakhat nih a ngeih hnga dingmi machine le phiat i a ngeih hnga dingmi thil panga kha van chuahtak ka duhmi si. Cu bantuk cun innchungkhar kha zongah innchungkhar kha a ngan a dam bakmi cu an nupa te kha an i pehtlaihnak a ṭha bak lai, theihthiamnak an ngei lai, phaisa tampi an ngeih lo zongah an i daw bak lai, an inn a ṭhat lo zongah an ihnak khap khat a chahpi a tleumi ihkhun an hman khawh lo zongah mah khakha chungkhar ngandamnak ai tel lomi lawngte an si. An setpi a ṭhat lo zongah khakha chungkhar ngandamnak ai tel lomi an si. An fale tete kha ṭha tein rawl kho an dumpi hna lai i thlacamnak in rawl an eipi hna lai. Ningcang tein ai ṭhihruai khomi innchungkhar kha an si awk a si. Ih lai ah maw, thawhka maw, anmah nih rem an ti tawk ah Baibal pumhman tein a rel i thlacammi innchungkhar kha an si. Pumh caan a phak fate biakinn an panh dih cikcek i upa deuh kha inn cungah, ngakchia deuh kha inn tangah Sunday school a kai hnga ding nih Sunday school ah pumh caan a phan mi nih biakinn a phan bakmi innchungkhar kha cu mawṭaw an ngeih lo zongah, inn ṭha an ngeih lo zongah, ihnak ṭha an ngeih lo cucu innchungkhar kha ngandam a ṭhawng kan timi innchungkhar kha an si. Hallelujah! Hallelujah! Ei nizan ti ni khoika innchungkhar kha te kan kal cu ka hngal lo i Pathian bia tlawmpal te ka chimmi cu aw ka van theih ṭhan i ka hin kan pastor pa Sia Chan nih fanu te a ngeih i ma cun Pathian bia tawite chimnak ka ngei i ka timi cu nu le pa nih hin kan fale tete hi zan fate Bible ca ca nga ruk rel i minute 5 thlacampi nak nakin kan i phoi deuhmi cu an hung tlangval i sualnak an tuan mi inn tang i vok suk nga va lak i mi. va nawl khi kan i foih deuh ee ka ti. Thonginn chung i an va phak hnu i rawl chanhtu kha kan i foih deuh ee ka ti. Cucaah cun thonginn i kan fanu le kan fapa rawl kan chanh hna nakin vok suk ngai lak i mi inn va kai va nawl va patnak nakin a hawi deuhmi le a sunglawi deuhmi cu thil sual an tuah lai ti ah khan zan fate Bible tlawmpal te relpi hna usawh thla kan campi hna si ahcun thonginn kal a hau bak lai lo. An kal sual zong a si si le hmaihngal te na kal lai. Ngai hi kong na si lai maw? Bata hi kong na si maw? A ruang a ṭhami thongtlak ka tham cu kan thluh lo pei si cu a sunglawi tukmi thongtlak a si. Cucaah cun Pathian minung hna a biapi tu hi a biate ah kan chiah tawn i biate hi biapi ah kan rak ser tawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu hi a ngan a dam lomi Khrihfabu tampi a rak um i biakinn ṭha pakhat bantuk in lau selaw a ngan a dammi Khrihfabu nakin a ngan a dam lomi Khrihfabu a tam deuh ti cu al awk a ṭha lomi biatak a si. Cucaah Grace Khrihfabu zong a ngan caan saupi a dam i harnak a phunphun lakah Satan hlennak a phunphun lakah cawnpiaknak diklo a phunphun lakah hin ngandam ningcang tein chan tampi a pehmi Khrihfabu a si khawh nakhnga ding hi a biapi ko ti hi thazaang pek biahmaisa ka van duhmi si. Ka mitthlam ah ka cuanter i mah hi Grace Khrihfabu hi kum zeizat dah a hmunh te hnga ti hi ka mitthlam ah khi ka hei hngalh khawh lomi aw mah Grace Khrihfabu hi kum zat dah va kal te hnga, kum zat dah va phak ah dah mah Grace Khrihfabu hi biaknak nganpi nih aw a buaipi ve te hnga ti hi na ruat bal maw? Zei bantuk Khrihfabu paoh hi amah khan chat a ngei lomi Khrihfabu lawng te si. Cucaah cun Khrihfabu kan ti tikah mah biakinn kan i pumhnak hi Khrihfabu kan timi si lo. Khrihfabu cu nangmah le keimah minung kha Khrihfabu a si peng ti cu kan zaten kan hngalh i a ngan a dammi Khrihfabu ka ti tikah kan biakinn kong ka chim duhmi so a chung i ummi member pawl kha ka chim duhmi a si. Nihin vawleicung Khrihfabu ah hin a ngan a dammi nakin a ngan a dam lomi Khrihfabu an tam deuh. A ṭhawngmi Khrihfabu nakin a dermi Khrihfabu an tam deuh. Voi tampi cu Khrihfabu ṭhawng le der kan tahchunh tikah zeidah kan tahchunh tawn le cun kan i Khrihfabu cu Pathian a ṭha i khan kan cheuhra cheukhat cazin zong kan tar lo i a ṭha tuk biakinn tam deuh ahcun va kal law hi khan an cheuhra cheukhat cazin an phaisa cazin kai tar peng. Khrihfabu ṭhawng der an sum kan tah hna tikah sum khatnak kan tahnak cu ting zeizat dah an ngeih? Kum khat ah ting thong hnih, ting thong khat an hmu, thong thum an hmu. Phaisa bak khin Khrihfabu zaang deuh le ṭhawn i kan tah tawn i cu zong cu khatalei Pathian thluachuah a si ko ve bu ah Baibal nih Khrihfabu der ṭhawng a tah ning i zeitik hmanh ah phaisa an si bal lo, zeitik hmanh ah inn ṭha lo ṭha an si bal lo, zeitik hmanh ah member tlawm tam zong na si bal lo. Zei zei in a tah tawn member pum khat cio i thlarau lei i a yi chin pumpak i Pathian an i pehtlaihnak tu kha Khrihfabu derṭhawn tahnak a si zungzal ti hi kan philh lo ding ah ka van duhmi a si. Cu vialte hmaiṭhi kan thinlung ah cuan buin Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna i a ngan a dammi Khrihfabu nih a pakhatnak bik a ngei hnga dingmi cu Rom dal 12 caang kua caang hranak ah Paul nih tete khaan bantukin nan i dawtnak hi a hle vel hle sawsawh si loin ṭhatlonak tu kha fakpi in nan fih lai i thil ṭha tu kha nan tlaihchan lai. Unau bantukin pakhat le pakhat kha nan i daw lai i pakhat le pakhat kha nai tein i pehtlai u law unau bantukin i hmuh. Nangmah le nangmah kha sang tuk ah i chia hlah law midang herhbaunak tu kha usa pe deuhmi Khrihfabu va si u law ti. Cucu zeidah sullam si tiah cun pakhatnak ah a ngan a dammi Khrihfabu cu strong relationship a ngei ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Strong relationship ti cu member pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak, pastor le member kan i pehtlaihnak hi a fek bakmi pehtlaihnak ngeih hi Khrihfabu ngandam nih a ngeihmi pakhatnak si ti chim ka duhmi si. Kan pehtlaih ning le kan i pehtlaih ning hi dah a ṭha maw? Zeitik paoh ah phone kan chawn ngam maw? Zeitik paoh ah kumi kan hal ngam maw? Na herhbaunak na ka chim ngam maw? Mah kha i pehtlaihnak chia ṭha ti a si. A caan ahcun nizan ti ni siachan te na kan va kal i siachan pi le pu cu kanmah Khrihfabu an si lo i thlacamnak ka vung kal tikah a pi le pu kha an i lawm tuk i na hoi na cu na hung kho bal lai lo tiah kan ruat i na hung i kan i lawm tuk tiah an pi nih khan a hei ka conglawmh i ka hei hmuhmi cu an inn i la phun theng ah khin a ka hmu lo. Siachan nih khan a hei ka sawm ko nain an pi nih khan cun an inn i la phun theng ah khin a ka chia lo. Sinain kei nih khan cun zeitindah kai hmuh ti aw siachan te hna nih an ka sawm ve hi kai lawm tuk aw kei nih khan ngaih tuk khan ka va kal. Annih nih khan cun la phun theng ding ah khin an ka ruat lo. An ka sawm sawsawh. E a ra taktak lai lo ti khin kei nih khan aw siachan te hna a pi le pu nih an ka sawm i ah hi an pi le an rawl ka tlaihchan tuk khi si lo nak khan aw kai lawm tuk sunglawi tuk khan a chingmi bakin ka hung tli an inn ah cun caan kan hmang. Ka chim duhmi cu member nih hin ta Chawnh ngam lo phunnak in nan kan ruat sual maw? Ngan tuknak in nan kan ruat sual maw? Ai uahnak in nan kan ruat sual maw? Thil fate a kung i kan ti khawhmi um sual ah khin a kung i hal dingah nan kan ṭih maw? Nan kan ṭih sual a si cun cucu i pehtlaihnak a ṭha lo ti tak a si. Cucaah cun Khrihfabu ṭhawng, Khrihfabu ngandam timi cu na mui na sam zong kha si lo, na ngaih na chia zong kha si lo, nangmah le keimah hi philut lo bakin unau bantukin kan i pehtlaih a si si ahcun cu Khrihfabu cu Khrihfabu ṭhawng, Khrihfabu ngandam bak a si. Pastor le member kan i pehtlaih lawng si lo, member pakhat le pakhat zong hi unau bantuk bak khi kan i pehtlaih a si ahcun cu Khrihfabu cu a nuamh zong a nuam bik i a ṭhawn zong a ṭhawng bik i Khrihfabu ṭha, Khrihfabu ṭhawng timi cu si ti hi tuchun ah pakhatnak ah kan i pehtlaihnak hi lungsa peng seh. Pehtlaihnak kong ka vun chim tikah Thazaang vun pek ka duhmi cu hi kan pastor te hi ka ti lengmang hna. Nan phone hi pastor nih hin ka phone bill a dih ti phung si lo. Pastor nih ka dat si dih ti phung si lo. Kannih cu 24 hour in suimilam 24 rian ṭuanmi kan si. Vawlei cung keimah ka hngalh tawk ah 24 hour suimilam 24 chung rian a ṭuanmi hi sibawi te le palek ralkap le kanmah pastor te kan si awk si tiah ka ruah. Nan phone zong hi zan i ah silent tuah phung si lo. Palek le ralkap nih phone silent tuah phung si rua lo tiah ka ruah. Ka hngal lo nain mu. Cun sia siamah te sibawi te zong hi kan duty te khan cun nan va ti sawk lai nain sibawi siamah te zong hi silent tuah phung si rua lo tiah ka ruah. A ruang cu zan zongah emergency kan in kawh khawh hna. Kan thih le kan lom hnik cang cun nanmah kan in kawh hna lo ahcun ho cu dah kan va kawh khawh hna hnga. Cucaah cun zan ih tikah hin silent tuah cu zei si te cun hna ka hnawh hna hlah seh. Zaangdam te nih ting la mithi an um zong si le ka chawn hna hlah seh. Khuadei hnu lawng ah ti khi si cu. Pastor phone zeitik hmanh ah silent tuah phung si lo. Palek la ralkap silent tuah phung si lo tiah ka ruah. Sibawi siama te zong silent tuah phung si lo tiah ka ruah. Silent na tuah seh cun ka chawn hna hlah seh, a kung i ka ngal hna hlah seh tinak ka si hnga. Cucaah Kan pastor te ka timi cu phone hi i chawn lengmang hna usih. Phone hi chawn lengmang hna usih. Herh theng lo zongah phone hi chawn lengmang hna law phone in chawnh lengmang hna cun kan i pehtlaihnak hi a lum ko lai. Biatlawm te chim hi thlarau khah a si theng hlei lo. Pu Rual nih a timi cu Aizawl ah ka kal i ho Aizawl i phungchim thiam taktak an rak timi atu cu a tar ngai cangmi kha ka va leng i a holh bak lo. Na dam maw ka ti, ka dam a ti, a holh bak lo. Pulpit tlang a dir ahcun Pathian bia ngei tuk. Thlarau minung hi an holh rak tlawm a ti. Ka lungchung ka ruahmi cu ee mah hi pei ai cawn i an inn kan va len ah kan chawnh duh lonak hi ai cawn i si ka ti bak. Mah khakha a si lo, a si lo, a si lo. Mah khakha Bible ah pakhat hmanh um lo. Bible ah pakhat hmanh um lo khakha. Khualua cu kan va leng i na tlung maw kan ti. Ka tlung ti ko. Nan crusade nan tluang maw a nuam maw? A ṭha ko. Na ti ko. Zeihmanh pe awk ṭha ti lo. Miphun pathum na ṭho lai na hal lai an leh le a dih khan cun vanlawng kha zoh man cu din kha si. Kei cu a si rua lo ti ka ruah. Nuhmui ṭia lo na den si zongah nan dam maw? Kan hmuh lonak sau te pehtlaih hi a rak biapi tak. Nangmah le keimah cu kan chim lo mu. Kan nupi le hmanh hi phone kan chawnh hna lo le inn khat i kan um i ka dawt kan ngai tuk tiah bianuam kan i ruah lo si ahcun lungdang ah ka ngei tak tiah dawh ti khawh si cu. Nu le va ko hmanh fa pali panga kan ngeihmi hmanh ah hin i chawnh lengmang i pehtlaihnak hi lumter peng a hau. Kei siang na ka kan nu hi ka van chawnh lengmang. Amah na ka chawn ve te hnga maw ka ti, a ka anih cu ai manh deuh lo ka ti, kei upa deuh ka si cang, ka chawnh lengmang. Kei cu ca ka chim cu chun in dah bak ca ka chim. Zan ah ca ka let i mah cun ee anih cu ai manh lo deuh mi si ka chawnh peng. Ka cin lai le bang ahcun voi thum hrawng ka chawnh hnu lawng ah ka rak ti. Ka lungtak pehtlaihnak kha. I pehtlaihnak hi a kik lengmang cu teh ai daw tukmi zong hi kan i hmuh lonak a sau si cun kan i lunghrinh dih cu. Hi pastor zong hi kan i chawnh lonak a sau si cun kan i lunghrinh dih e idea dang an ngei kei an ka pheu ti khawh a fawi ti i chawnh peng a hau i chawnh peng a hau i pehtlaihnak hi lumter peng a hau ti hi Khrihfabu a ngandammi nih usa pek min a ngeimi si. Hallelujah! Kan fanu le kan fapa le hmanh hi phone an ngeih bu cun chawnh lengmang hau, lum peng a hau ee. Anu, kha ani, Susui, Alian, Kuku, Menmen, Parku, chawnh peng pei a rak hauh cu kan hrin ciami kan fale hna hmanh hi an kum a tlin hnu cun lem le peh le tlei le pehtlaihnak lumter pei a hau cu mah duhnak cu kuluk bulu kuluk chuah te khan a ngah lo te. Cucaah cun a ngan a dammi Khrihfabu nih cun pehtlaihnak hi ka yuh a sei cemmi si. A taktak ahcun an va har tuk cio le kan va har tuk cio ko zongah nan zanriah kha an zanriah si lem anmah tein pei Pathian nih cawlcanghnak va pek hna i zanmah anmah tein zanriah le thaithawn ei cio ko cu zei theng khi kan sin an niam tung lo an niammi cu i pehtlaihnak i chawnhbiak. Mi nih mi sinak cu cang khatnak na rel si ahcun nan tha thu hlah seh. Thathut hi Baibal nih voi tampi a thlauhmi biafang a si. Nan tha thu hlah seh. Riantu kha fakpi in ṭuan ko. Zeidah kan zeidah kan ṭuan dingmi rian cu si? Zei kong ah dah kan tha thut lai lo? Thathu loin Bawipa rian kha ṭuan ko u. Bawipa rian kha thathu lo tein ṭuan u. Mission rian, thlarau tlau teinak rian hi thathu zaangnem lo tein ṭuan ko u law tiah a ti. Ka khuaruahhar tukmi cu Jesuh nih lamkaltu a rak i kauh auh lio hna ah hin ai manhmi ahohmanh a ko hna lo. Thingtang ah ṭhu sawsawhmi, a ba ai phiarmi, a le ai peihmi ahohmanh a rak ko hna lo. Ai manh lomi a sur a tuaimi, hi ti a cawl pengmi kha na sur chia ra, nang kha na rian ngol ra, ziah ai manhmi an tor ko ai manhmi kha ko hna lo. Mi thathu Jesuh nih a duh hna lo. Hallelujah! Cucaah cun na pianthar hlan i na tha thut hmanh ah na pianthar hnu cun thathut kha na kal ta awk bak si. Thathu cu thathu thathumi nih kan lungput cu kai kai din lai nang tuan na tuan cia ka ei lai ti khi si. Cucaah thathut le thlarau khah nih ai kaih bak lung si. A cheu cu kan nu le kan pa nih an kan hrin sin hin thathu tein hrinmi kan um. Zaangnem tein a chuakmi khi tit hrimhrim i ti te um i ai nuammi khi an rak um ve vanchiat ah. Cun a cheu cu um thiam lo bak i rian lawng te. Kei hi ti hi ka vun duh lo nain ka vun ti ṭhan ko. Kei cu rian rawl einak in rianṭuan ka duh deuh. Nizan kha pang te ka va nal ta i rawl ei ka philh. Tu zong ai mu. Rian ka vun ṭuan sokul nam tong te ka tlaih rawl ka philh. Cung nih na theih ko ei ka pa he. Ah, cucun thathu thiam a ṭha lo tuk. I asinain kan pianthar cang hnu ahcun phaisa kawlnak le zeidang zeidang kha nak nakin Paul nih vun chim duh cemmi cu a rianṭuannak nan tha thu hlah ko seh law ti ni a tlan zongah ruah a sur zongah thlarau tau tlaihnak bak hin minung biachim ka chim rak ṭan hrimhrim a hau. Thlarau tlau tlaih le ngahring dawi hi tahchuan awk a ṭhami si rua te ka ruah. Kan hnulei nubu pawl ke luk ah ngahring nan dawinak tuanbia ka theih ko kha um e. Hote sawng ah dik nga fang nih te bet nan ti, hodah kan pek le nan ti nan rak buai tuk kha. Kan nu nih an phuan dih hna ma ka kha. Lam ah kan nu nih an phuan dih hna. Zeitin dah nan tlaih khe lai? Ngahring dawi cu fawi aman nan lung vialte pei kau dih ho cu. Dir rual ah cun zei nga dah na tlaih ti bak khin pei chun ni tlak bak hi ṭan ah hin zanlei ah pawng tan ha ṭi na si cu. Cucaah cun thlarau tlau tlaih hi tin kum lai Malay nin ka sawm te lai hngak hlah a nga lo ani chung khan i Christian a nga lo nangmah bak nih khan zu ding in khan i thok hau nuhmui in khan i thok hau mi bang lo in tete khan i thok ki pei ma cun no Celceleng na tlaih lai, tlawmpal ah ngapum deuh ah kal lai, na thiam a donghnak cu tipi ah cun na kal te lai cu. Tipi zeitin nga tlai bal lomi nih cun dong te hna cun nga cu na tlaih khawh lai. Thlarau tlau tlaih hi rak tan hrimhrim ah Pathian rian ṭuan bak ah hin tan hrimhrim a hau, ua tana zong a hau. I fial chom cun mu a kal lo ua tana bak rak duh hrimhrim bak lawnglawng ah hin Pathian nih mi a hman. Pathian minung hna thlarau tlau tlaihnak ah hin kan tha thu hrimhrim hna seh. Cuti ka vun chim tikah khi hnulei vialte nih nan mitthlam ah cuangmi cu kan pastor te phomh cang hna kha nan ti lai. Mah kha nai palhmi cu si hoi cu. Anmah khi ka ti bikmi hna cu kan zaten piangthar paohpaoh hi thlarau tlau tlaihnak rian ah ai telmi lawng ding si. Thlarau tlau tlaih ning tu hi a lam a tampi. Thlacamnak zong in thlarau tlau tlaih a si. A pekchanhnak te zong in a si. Mi va sawmnak zong in a si. Mi va luh chuahpinak zong hin thlarau tlau tlaih hi a lam a tampi fawh hi ti hi thazaang pek kan duh hna. Nizan convention upa meeting kan vun tuah i Meeting kan tuah lai cu kan lungre thei ngai. Rangoon lei nih ting zakhat dengmang an herh. Atu kan Bible sianginn saknak ah hin atu hi leiba nih pil le ban hler kan ngei. Ting zahnih dengmang leiba kan ngei. Herhbaunak kha bung tam tuk tikah atu khampat ralzaam kha ral an zaam kha kha bawmh a hau ti kha si. Phaisa kawlnak lawng ti si tikah siapeng hi kha zei kan ti hnga nang cu thawh ko ti. Siapeng hi he tiah amah cu he kan suk, kan nam, kan kheuh, kan teuh. Eden nu hi a ṭih ve. Amah he meeting kai ve ṭung lo tikah khan amah lawng vun ti kha hawi ve ṭung lo atu cu nupi le zong meeting sawm chia ṭha men lai kan ti. A ho lei kha suk hnawh awk kan in hngal hna lo. A donghnak ah cun minung pakhat pahnih lawng nih Bawipa rian cu kalpi phung a si lo caah kan zaten tan a hau. Siapeng lawng nih ting nga hlu so a ngah lo te. Voi khat cu ting nga hlut ko ve voi hnih a ngah lo, voi thum a ngah ti lo kan zate khan ti a voi tam tuk rak te hlah u si. Na ti tawk ti khan rak thlak ve lengmang lai. Zeirong na thong nga na rong na thlak te khan kan in ti ve lai lo. Na ti tawk te khan rak ti bangmang lai. Kan nun hnawhchan hi Bawipa rianṭuan a si ti kha nan zate thazaang pek kan duhmi hna a si. Khrihfabu ngandam timi cu peknak ah khan a cawlcang peng ve lai. Bawipa rian ah khan ai tel peng ve lai. Khakha Khrihfabu ngandam cu si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak i Khrihfabu ngandam nih a ngeih hnga dingmi cu caang 13nak ah kan hmuh i Mithiang hna herhbaunak kha va ṭhen hna law khualtlung kha va daw hna ti. Khrihfabu a ngan a tammi cu kan bu lakah hin kan unau lakah hodah chambaunak a ngei, herhbaunak a ngei ti hi zeitik hmanh ah a hna ai cheh lai lo i a mit ai chinh lai lo. Pathian minung hna kan Khrihfabu lakah hin rethei tukin nan umter hna si ahcun hruaitu palh bak si ti kha hika hin thawngthanh kan duhmi hna si. Hi Grace Khrihfabu chungah kan Khrihfabu chungah eidin lungrethei tuk in le i thlopbulnak lungrethei tuk in kan member chung nan um a si siah cun nanmah hruaitu palh bak si. Nanmah hruaitu palh bak si. Hi kan zate kan i fonh ah hin phaisa tampi ko. Kanmah pumpak cun phaisa kan ngei hna lo nain i khawmh ahcun phaisa kan lak a tampi ko ti kha nan hngalh zungzal lai i sizung kal a herhmi mihar misa a re thei tukmi hi kan Khrihfabu chungah umter bak lo ding hi Bawipa nih a duhmi si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Rethei tuk hi nan chiah hna si ahcun ho ṭuanvo te cu nanmah pawl ṭuanvo ko si. Nanmah ai saih kha nan pek hna lai kan ti lo. A herhmi tu kha va hmu bak hna u law mah kha kha a herh baumi kha nan kan kholh lai i a tlamtlinnak um hrim lai. Pathian nih a lamlam khat khat in khua khan ko lai ti kha thazaang pek kan duh hna i cucaah cun Pathian rianṭuannak hin mit hi mit zong hi pali ngeih hau. Kei ka fale ka capo min ahcun mit pali ka ngei ka ti hna. Mit pali ka ngei ka ti hna. Mit pali ka ngei ka timi cu ka hnulei ah hin mit pahnih um tinak si lo. khua ti hin ka cuan peng tinak kha si ka ti. Mit pali ka ngei. Khua kha tampi kha hmuh thiam a hau. Kan pawngkam i a re theimi hna, har tukmi hna, hoi maw ting tlawmpal te kong ah khi hri awk te hna le bialo ruah te hna hi phaisa tlawm te ruang khin a rak si men ko. Ting nga ruk ruang te hna an thin a rak li an chung si rak bak men ko cu. Kha hna kha i bawmh awk a fawi te keimah nih ka ti kho lo hmanh ah panga paruk kan i bawmh a si si ahcun bawmh a fawi te fo hi ti hi Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna i kan Khrihfabu chungah a re thei tukmi a sivang tukmi nan um hrimhrim lai lo nan um sual a si si ahcun pastor te hruaitu nan deacon sinah thawng nan thanh lai si khawhnak in khuakhan khawh kan i zuam tawn hna lai. Cucu a ngan a dammi Khrihfabu nih a dirhmun cu si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Pakhat te naite Rangoon kan kal ah ka ha kai vai tuah ve cu ka ha hi hika te hin a kua dengmang mi te um i Dr. Aung Mang sinah Hakha kai tuah hnga maw ka ti Hakha sibawi te cu an ka nawn nok lai an ka cawn hna sual lai ka ti siamah te lam nih va chim hna hlah law Rangoon ah kha cu ka vung tuah Dr. Aung Mang a thiam. Zong cu a tam lo nain ee mah cu keimah zong cu ka ngei hlei lo nain kan ei hnga ding te khan e sa ko ne seh ka vun ti thong sawm nga cu ka vun kuat a zan lei cun hasau cun ka va kal i ting thum liam ning kha thong hra ka liam phuah tuak mah khan ah siapaw kan chim ko hna lo mah kha siapaw te ka chim kai nuam ning kai nuam ning cum cu thong hra bak cun ka pi thong sawm ting thum a dih hnga ding mi cu A ka fari ko an cu. 50 ka hawipa kai ṭhen i anih nih ting thum a ka ṭhen chih. Aw, peknak hi a rak mak ve. Mah cun i bawm lengmang ko hna sih, i bawm lengmang ko hna sih. Mi ka bawm na timi khi Pathian nih pek an duh hna ca khan dawk a rak si men lai cu. Mi na bawmh bal lomi hi a pei tuk. Bawm ve hmanh. Chan chung mi bawm bal lo te hna rak um hi a zoh a chia ngai. Cucaah tlawmte zong bawmh khawh si, tlawm tam deuh zong i bawm hna hmanh usih. A sunglawi tuk ti kha tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna si. A ngan a dammi Khrihfabu cu a pawngkam retheihnak hi a zoh peng, an retheihnak ai hrawm peng ti hi a ngan a dammi Khrihfabu a palinak i hrawmh kan duhmi hna cu zeitik hmanh ah teirul a cham lo. Hika hin an hremtu hna kha an hremtu hna kha thluachuah va pe hna u law thluachuah va pe chinchin hna u tiah ti. An hremtu hna, an serhsattu hna kha teirul va cham hna hlah ti. Hallelujah! Hallelujah! Teirul cham kan man chung paoh ahcun khakha nun kha a ngan a dammi Khrihfabu si lo. Tahchunhnak ah innchung kawkhar ka chim si ahcun nizan ah khan kan pa nih ka duh lonak te tuah zanlei rak ṭin ahcun a duh lonak zeidah si lai tiah nu le va zong teirul chamnak nilan kha kawl cio kha si. A caan ahcun ka birthday ah lungzi ka birthday ah lungzi a ka cawkpiak ve lo i Mother Day a phak ahcun cawkpiak ve hlah ai ti bantuk. Teirul cham hi minung nih kan duh tuk. Sinain Paul nih a timi cu a ngan a dammi Khrihfabu ahcun teirul cham a um lo ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Teirul cham hi teirul cham lo hi minung sinak cun a ngah lo. Zeilawng na ngah ti cun Jesuh nih hin teirul ka cham ve selaw nihin hi ka hmu hnga maw tiah i hal law Nihin hi Bawipa nih ka sual ning bantuk tein bia ka ceih sual nihin ka hmu hnga maw? Bawipa nih tah teirul a ka cham ve maw ti kha i hal law a phi cu cham hlah e. Bawipa zong nih teirul a ka cham ve lo bantukin ka unau cung zongah teirul cham nun ka ngei bak lai lo na ti lawnglawng ah teirul chamnak ngei lo in um khawh si. Hallelujah! Minung thatham cu keimah te hmanh nih hin ka beng law bengh ve kan duh ko lai. Cucu minung i tabaw tabaw ah a si. Cucaah cun Pathian minung hna Paul nih a timi cu Pathian nih a hmanmi a ngan a dammi Khrihfabu ram ahcun teirul chamnak um lo ee ti. Bawipa nih timi cu teirul cham cu keimah ṭuanvo ah khan chia ko u law ti. Na ral tu kha va daw hna law a lu cungah meiṭil sa na chiah he khin ai lo lai ee ti. A sullam cu a ning a zak lai ee ti. Cucaah cun teirul cham nun Nizan ah kan hnulei zarh matin a ka timi kha zeitik dah chingkawng ka hngah ve lai ti phun in maw um sual lai ui ci. Ka ngaihthiam lengmang atu cu a lor tuk cang kan timi zong khi na ti bia ka si a lor lo. A caancaan ahcun kan i ngaithiam kan timi hi ngaihthiam si lo khan kan khon kan khon i kan khon kan khon kan khon a donghnak ah kan chun nangmah hi mu kan hnulei khan kan zoh kan zoh kan zoh kan zoh lengmang i tu i makha lio khan makha si makha lio khan makha si makha lio khan makha si makha na vun rel i atu ca bawi sinak si phawk te na vun makha tham tham cu ngaihthiam si ṭung lo kha kha cu a sualnak kha pei na rak khon piak i a zat khan bia na ceih a si ko cu. Jesuh nih a kan ngaihthiam ah hin a kan ngaihthiam lawng sung kan sualnak hi a kan philh piak. Hallelujah! Kan sualnak hi pakhat te rak kan char piak selaw cazin hmanh nih na tlum lai lo. Cu tluk a sualmi minung nih hin kan ngaithiam kho lo eh. Nangmah he na va timi khi mah hngal lo kan si bia tu si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ngaihthiam lonak nun hi maw ngaih cicek sual lai u ci. Kannih hi mi ngaithiam ngam lo dingmi minung kan si lo. Zeiruangah dah mina ngaihthiamnak nun kan ngeih khawh tawn lo te cun Bawipa nih a kan ngaihthiamnak kha kan vun philh tawn lengmang caah a si ti hi a palinak ah a ngan a dammi Khrihfabu ahcun teirul chamnak zeitik hmanh a um lo ti hi chim ka duhmi si. A donghnak bik ah Paul nih tete a khanmi cu caang hleiruknak ah pakhat le pakhat kha lungthin hmunkhat tein um u law nang le nangmah kha sang tuk ah i ruat hlah. Cun midang mi nauta tu kha va kom hna law mifim ka si tiah i ruat hlah law ti. A donghnak ah van chim ka duhmi cu a ngan a dammi Khrihfabu ahcun unity a um. Unity ti cu i lungkhatnak a um. Zeitik ah dah kan i lungkhah tawn lo ti cun ei mihrut lak khuakhan cang kan ti. Kan i fimter tuk caah khan zapi lakah arbawm sa tiah kan i khua nih kan ngeih tawn i nan ngei cio maw ngei cio lo ti ka thei lo. Zapi te nih meeting an van tuah i a ṭha dih ko mi kha zakhat ah 98 nih an ṭhohkhan dih mi ko kha a hnu bik ah ai vun khuhter i vun chim ve ta tuah lang a vung dir a chim i a hrawh dih makha pawl kha zapi lakah arbawm sak na hmang te kan timi hna ka si. Cucaah Khrihfabu lakah hin a rak ṭha bikmi cu nangmah le nangmah zong kha mifim bik ah i ruat hlah, misang tuk zong ah i ruat hlah law cuti misang tuk le mifim tuk i kan i ruah lo si ahcun hawi he khan kan i piapom kho lai i hawi khuakhannak cung kan i amen lai i cu tikah Khrihfabu chungah khan i lungrualnak um si ahcun cu Khrihfabu cu a ngan a dam lai caan saupi hmai ah a kal kho lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kan nu nih a ti tawnmi cu minung hi a ti lai. Kan nu nih minung hi a ti ahcun ai chim ti lo. Mah kha a peh ti lo. A chim duhmi cu minung hi a ti ahcun nan tling cio lo ti chim duhnak ah khin minung hi a ti mah khan cu theihthiam ka hau cang. Ei, thil kan innchungkhar thil palhnak tete ka ngeih ah khin ti tam cu minung hi a ti ma khan cun aw nangmah zong nih hin kan innchungkhar ah upa bik ka fim bik tiah nai ruat nain nangmah zong na palh ve ko hih tinak ca khin minung hi a ti ma khan cun innchung ah kai khan cun a tabo khal a chim duhnak kha hngal ka hau cang. Cucaah cun ahohmanh hi kan rak fim dih ko nain Ahohmanh hi hawi hlei in kan cuang ti ruah awk so hopoh nan fim dih ko. Nanmah le nan area cu a hrut viau man ko Pathian nih fimnak a kan pek cio dih ko. Kanmah tawk in kan fim dih ko nain zapi khuakhannak le Khrihfabu umkalnak ah hin ka fim bik tiah i ruat hlah u law unity i lungkhahnak um ko lai ee ti. Hallelujah. Mi hi ka zoh tawn i milung ai nuam lomi nun nuam lo pakhat cu Hlacawn caan phak ai anmah pawl te hna hlacawn cu ka taih kha cia mah te lawng anmah pawl hna ka ka taih kha cia ti nei santar tuk in nei pheu lengmang nei pheu lengmang chan ngei loin nei pheu lai na hngal maw? Na fiang ko lo mei? Chan ngei loin maw um lai ci? Anmah hna rual le hlacawn zong kha nuam ti ko cawng chih na aw that zong si le cawi hna ngat Uchia hna lak cu va cawng la cun nangmah nih cu pe na cawi hna lai cu na mui zong kha kei cu anmah hna lak i an mui chia tuk ti hlah mah lak i ai dawmi te na si zong kha cu lo ahcun nangmah nangmah kha nai pheu nai pheu lai i chan ngei loin na um ko lai hi chan na ngeih khawh nakhnga ding ca aho paoh he khan rian ṭha ṭuan kha na ning va zak duh hlah. Amen. Amen. Miṭia ṭum lo lak tete i va langh te hna tu hi pei thluachuah le lam cu i tel chih. Miṭia ṭum lo lakah khan hruaitu va si chih, va luhpi hna, va chuahpi hna, nuhmei tete zong kha zahpi hna hlah, sizung kal zongah khan zahpi hlei hna hlah. A zei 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 in si zongah makhana pawl tu nih khan pei an in cawisan cu. Hallelujah! Cucaah cun i lungkhahnak hi a ngan a dammi Khrihfabu nih a ngeih tawnmi a si ti hi thil panga hrawmh kan duhmi hna si. Cucaah a ngan a dammi Khrihfabu nih a ngeihmi thil panga cu pehtlaihnak ṭha ngei, pakhat le pakhat an i pehtlaihnak hi a lum zungzal. A pahnihnak ah Bawipa rian ah an tha a thu lo. A pathumnak ah pakhat le pakhat herhbaunak hi an i daihkhanh lo, an mit an i chinkanh lo, an kut an i tawikanh lo. A panganak ah teirul chamnak an ngei lo. A donghnak bik ah lungkhat tein tlangiahmah tein an um an kal hna. A phoihsi zapi nih kan hngarmi hna bu le ram le cawlcanghnak cu tlaniahmah tein a kalmi bu khi si. Lai, Lai nih kan ngeihmi cu tlaniahmah kan ti. Tlaniahmah ti cu ruang tein tlaciu ceu tlaniahmah te a kalmi bu le ram cu aho paoh nih kan hngar dih hna. Cucaah cun i zul reumo ko hna usih. Tlariahmah tein tlaciu ceu tein kan kal hna seh cun hi Khrihfabu ah hin Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi tuchun ah bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh.